Alang na'-kana' rè. Wuduh, adâ' jâ' la potong. La mamakan korban, guys, tè' katèla. Iyâ, ndâ' iyâ mon dhin Pa' Babin, pas ta' anu, mèghâ' ro tangghung na'-kana' rè, yâ. Mon pisang dulu ètabrak ro ta' arapa na'-kana' rè. Bor sè anu, Pa' Babin. Ju toju' yâ, yâ, tar, yâ. Aduh. Nyaman, ya, ada. Aduh. Adâ' nyarè dimma la jâ. Iyâ, nyècèng. Iyâ, nyarè terabas. Mon anu, yâ, pantes la kèna', yâ. Was, yâ. Aduh. Kèng, Pak. Bidak, mon ta' adu bidak, ta' jual, kata Pak. Oh, pardon, pardon, adu bidak, don. Bânnè 225. Iyâ. Iyâ. Iyâ, ta' bisa. Cèng. Nyècèng. Pandi pateppa', Yan. Duh, jhâ' wa' pas majhâu, Yan. Pateppa', Yan. Ada, Yan, ta' tao bego. Tuh, ada ongo. Tuh, paten. Eh, Yan. Terang ini dulu aja. Apa, nak? Lele, sok. Nah, tujuh. Sekarang, Pak. Jadi. Mon ada kemarin, terus nasib mereka, ya. Itu nasib mereka, Col. Sapèn sapa, Yan? Lumba-lumba, ya? Lumba-lumba, nabas. Nabas. Dayat la karana, iyâ, mon pisang ngetren Dayat, ro polè Dayat. Tèlabâng tatabâng, nabâng ka budi. Yâ, tingkakan ngetren Dayat rèya. Pas dina. Aduh, adâ' wa' la pèrèyan pangonong. Dayat dâ' iyâ la karana. Apa kèng kaka' korang nambâ kalè? Dayat, Pak. Duh. Mon dhin orèng jhâ' mungkin foton sampè' 10 bighi', dhin kaka' tadâ' foton sakalè. Aduh, palang Dayat. Tanang dâ' nèka, Pak. Ghâbây thumbnail, Pak. Ah, torè, Pak. Torè, Pak. Bo. Dâ' nèka tanang, ah. Torè, Pak. Bo, cep dâ' kanto, Pak. Ah, yâ, Yat, kakan, Yat. Yo, satu, dua. Cocok. Sip, Pak. Mon ghuli, bâh, kan ngolok bapa' ko', Yan. Ta' mon ngolok tèdâ' jâ' rowa. Wah, yâ, kom. Yan lagi lèro malolo ko'.